Amen. Kaṃṃoolol kōn kōn. Hallelujah. Kaṃṃoolol ri-kaer jet. Raar bar laḷtak ij itok ñan jabawōt wōt, kajjitōk ippān ri-kaer jet. Ij jar kōn jabawōt. Amen. Raar metak music letok Jona. Raar naaj bōk ṃaattar jabawōt kein im kōtḷọk. Kaṃṃoolol Anij jino. Jen eṃṃool kōn iien in, kōn iien kōṃṃan bar koba ippān doon ilo pepe eo aṃ. Kiiō kōn roñjake ainikieṃ Irooj, leḷọk aṃ kautiej, leḷọk aṃ nōbar eok, leḷọk aṃ kwaḷọk eṃṃan eo aṃ Anij. Kōmij jeje kake eok, kōmij kōṃṃan aṃ roñjake ta eo kwōj ba ñan kōm. Jema koṃṃool kōn katakin eṃool eo Jetōb Kwōjarjar. Katakin kōn ta eo eṃool im eṃṃan ilo naan eo. Kōjerbal eō. Erom juon men in kōjeraaṃṃan ñan armej ro. Jesus. Amen. Ikōṇaan kile aolep. Ilo naan in ṃoktata in kile aolep tikōn. Ak rein barāinwōt eklejia. Kōm kein rej peḷḷọk, kōm in peḷḷọk ñan aolep ro rej jikūṇ jar, jar eklejia eo jet. Ejjeḷọk iaḷ im apañ, kōj in kobatok naan in kautiej Anij. Kile rikaki ro jepād im jinen. Ilo aer ilo naan eo. Kọọḷ in ñan Anij ioon, kōrọọl naan in gospel ijoko otemjej. Hallelujah. John Gospel, 14 jebta. 1 eoon. Eṃṃan naan in ilo ekkā ro roñjake iien otemjej ikōṇaan bwe en bōktok ñan kōjeañ ilo ālikin raelep in rainin. Hallelujah. Ñan juon awa kein, ekwe an MC eo kōjeañ, inaaj kalōk juon an maroñ. Bwe naan in ilo jibboñōn in rainin, ak ilo ālikin rainin, rainin. Hallelujah. 1 jebta. 14 jebta kab 1 eoon. John Gospel 14:1. Amen. Hallelujah. Ña ṃōk juon ba amen. Amen. Bar juon alen ñe joñan ej Baibōḷ, bar juon bōk Baibōḷ eo ṃōk iaan. Kajjioñ aṃ Baibōḷ eo. Kajjioñ bwe kwōn pād ilo, en kabuñ kein im riit. Kwōn meḷeḷe. Jen kōnono ippān doon, en jab pok būropi. Koṃwin lōke Anij. Koṃwin barāinwōt lōke eō. Jisōs ear kōnono naan in, en jab pok būromi. Ilo bōro ko bōro aolep raan otemjej, ewōr men ko rej waḷọk ie. Amen. Ewōr kajjitōk, ewōr ḷōmṇak, ewōr eṃṃan, ewōr tōmak, ewōr pere ej bar waḷọk ilo būruod. Im Jisōs ej ba en jab pok būruoṃ. Jab inepata. Kwōn jab mijak. Jab kalimjek ta eo kwōj loe. Ak ej ba ta, koṃwin lōke Anij. Koṃwin barāinwōt lōke eō. Naan in ej jiroñ ke ewōr juon bok in Anij ekōṇaan bwe kōjro en deḷọñe, ewōr juon kōjepel in Anij bwe ekōṇaan bwe kōjro en deḷọñe im etal jān aolep inepata ko an mour in. Amen. Etal jān aolep negative thought ko, ḷōmṇak ko me rej kōṃṃan bwe kōjro en jab ilọk ñan lōke Anij im tōmake. Ej ba en jab pok būruoṃ. Ta in pok? Elukkuun lōñ kain men eo rej itok. Epoktak kamminene an armej. Ñe men ko reppen rej waḷọk tok ñan juon, epoktak kamminene an ḷōmṇak im būruon relukkuun lōñ kajjitōk ko. En ke tōprak, epād ia, ta in, kajjitōk kein rej waḷọk aolep iien kōnke ejjeḷọk ad maroñ. Amen. Ejjeḷọk ad kajoor. Eñin unin an Jisōs ej ba, en jab pok būruomi. Lōke eō, lōke Anij, koṃwin barāinwōt lōke eō. Ebajeet, kōnke ej bōktok eṃṃan in, ej bōktok uwaak eo ñan kōjro aolep raan otemjej. Ilo wāween arro wōnṃaanḷọk ilo iaḷ in Anij im iaan likūti ie, ej ba, jab inepata, jab pok būruoṃ. Ta in kōnono kake, tōmak. Lōke. Ke edik ke Anij eo kōjro jar ñan e, ejjab juon Anij imej. Im ejjab juon armej bwe en riab. A ej juon Anij eṃool. Baibōḷ ej ba, armej otemjej rej riab, ak Anij wōt eṃool. Im ej ba kōjro en jab inepata, im en jab pok būruod, kōmeḷeḷe ijeṇe kiiō. Kōmeḷeḷe ijeṇe. Wōn ej kōmeḷeḷeiki? Ña. Kwe. Wōn ej kōmeḷeḷeik eok make im juḷọk im ektij aolep men ko me rej pukot būruō im likūt aenōṃṃan in Anij ekōṇaan bwe kōjro en ilọk kake. Amen. En jab pok būruoṃ. Ṇa ṃōk Sam 34. Hallelujah, Sam 34 jebta. Hallelujah. 7 ñan 9 eoon. Sam, ri pālle rej ba 34. Amen. Ak ri Ṃajeḷ rej ba 34. Eoon 7 ñan 9. Hallelujah. Armej eo aṃ loe? Hallelujah. Ej ba, enjeḷ an Jeova ej pād iturin ro rej mijak e im lọmọọr er. O kwōn eọroñ im lo. Kwōn edjoñ im lo bwe Jeova ej wōj. Eṃṃan eo in lōke e. O koṃwin mijak Jeova, koṃeo rōṃṃan ro an, bwe ejjeḷọk aikuj ippān ro rej mijak e. Amen. Ejjeḷọk aikuj, ejjeḷọk poktak, ejjeḷọk pok. En jab pok būruoṃ. Ejjeḷọk aikuj, meḷeḷein aolep men reṃṃan. Kōnke Anij eṃṃan, amen. Meñe men kein rej poktak rej itok jekōṃṃan. Ak kōjro en jeḷā ke kōjro en mour ippān juon Anij eo eṃṃan. Im aolep in ej letok eṃṃan ñan kōjro. Im tōmak eo in ke toon wōt ear pād im jerbal ippān Anij, ettoon wōt an eṃṃan itok. Meñe poktak ko an mour in rej itok. Meñe ikōṇaan eok, im kwōj kōṇaan eok, ak kōtḷọk bwe men kein ren eḷḷāḷ wōt. Jab ḷōmṇak kaki, jab bōki. Ebajjeet, kwōj kōṃṃan bwe en meḷeḷe. Kwōj kōṃṃan bwe en eṃṃan. Kwōj aikuj in jeḷā ekpil. Kōjro en aikuj in jeḷā ekpil men ko reṃṃan im buk ko renana. Amen. Joḷọk ko renana, joḷọk ko renana im buk ko reṃṃan. Kōnke Anij ej ba ta, en jab pok būruōmi. Koṃwin lōke Anij, koṃwin barāinwōt lōke eō. Im Sam eo jeje eṇ ej ba, enjeḷ an Jeova ej pād iturumi ro rej mijak e im lọmọọr er. Enjeḷ. Ear ba enjeḷ eṇ, ear pād ilo, im, jota an, kōṃṃan kiiō, juon, men ear wōtlọk im, turun, turun, biruk, wōtlọk ilo, āinwōt eo. Im rej ba, ear kōn ure, ear rekajeer jidik. Im ba ñan likao ro, men in ear kōn ure. Ak kōnke ña ij jeje, enjeḷ im jaar kajeer jidik. Amen. Naan eo amen, likao ro. Ebajjeet, kōnke enjeḷ an Jeova ej pād iturin ro rej mijak e im lọmọọr er. Kwōmaroñ kar jorrāān ilo juon wāween im kōṇaan ko an tepil bwe kwōn jorrāān. Ak ro rej mijak Jeova, ro rej lōke Jeova, ej ba ej lọmọọr in jej jorrāān. Ebajjeet, Anij ej juon Anij in kōjparok. Ej juon Anij in kwaḷọk eṃṃan im jouj eo an. Hallelujah. Im Sam eo jeje, ej ba koṃwin mijak Jeova. Ej ba wōn arro mijak Jeova? Ejjab ṃōk kōjro lo kōjro ko bwe jemijake. Ñe eo iien tok jero etal jokḷọk bwe jemijake. Ejjab mijak men ṇe. Mijak Jeova ej pokake naan ko an. Etal in iọkwe e, kautiej e, aolep men ko me tōllọk ro me ren kōṃṃani ñan mour āinwōt juon armej ñan kautiej im nōbar e, ej eñin bwe kōjro en mijake. Itok itok, kwō nōbar e, itok itok, kwō kautiej e, bwe mijak Jeova. Jeḷā naan ko an Anij. Pokake naan ko an Anij. Baibōḷ meñe ej jiroñ ke mijak Jeova ej jinoin jeḷāḷọkjeṇ. Amen. Mijak Jeova, kautiej Anij. Ej jeḷāḷọkjeṇ eo ṃoktata Anij ej leḷọk ñan ro rej mijake. Ej men eo in jeḷāḷọkjeṇ. Baibōḷ ej jiroñ ke, o kwōn jiroñ Kwōn edjok im lo bwe Jeova ej wōj. Eṃōṇōṇō eo ej lōke e. Amen. Eṃōṇōṇō eo ej lōke e. Ebajjeet, kōnke eṃṃan eo an Anij ej itok ippān eo ej lōke Anij, ej lōke Jeova. Ña inaaj kōnono kōn men in. Eṃṃan eo an Anij. Eṃṃan in an Anij ejjab limit. Im ejjab joñan ñan ad itok im mour ippān im kōjparok mour in jetōb ko ad. Im kōjenolọk aolep in im mour pokake ta eo Anij ej ba. Eṃṃan in an Anij. Aolep iien ej kōttar. Kwōn juon kōrā, juon likao, enaaj itok bōk eṃṃan in ej juon men in letok jān Anij ñan e. Lale eṃṃan in bwe kōn an Anij iọkwe laḷ. Ear letok, amen. Ear letok juon wōt, ejjab elōñ, juon wōt nejin ear keotak, eo nejin. Eṃṃan in an Anij. Ear letok juon nejin bwe jabdewōt eo ej lōke, jabdewōt eo ej lōke en jab jako ak en bōk mour indeeo. Mour ilo mour in im mour ilo mour eo ej itok. Ebajjeet, kōnke eṃṃan in an Anij ej alikkar ñan ro rej mijak Anij, ro rej pokake Anij, ro rej itok im jeḷāḷe aolep men reṃṃan. Elōñ iien jej kwaḷọk naan in Anij eṃṃan, jej ba iien otemjej. Iien otemjej jej ba Anij eṃṃan. Meḷeḷein bwe ejjeḷọk juon iien Anij ekōṇaan bwe kōjro en deḷọñ ilo jorrāān. Amen. Ejjeḷọk juon iien Anij ekōṇaan bwe kōjro en etal ilo juon iaḷ eo ejjeḷọk kōjparok ie. Ak Anij eḷak, ilo ad mour ñan Anij, jeḷak pād ilo wāween ko me repen, ewōr iaḷ an Anij ej kōtḷọki, ej kōpeḷḷọki, bwe jen etal wōt. Ej kōpeḷḷọk kōj. Eṃṃan in an Anij. Iọkwe ñan Matu. Hallelujah. 11 jebta ilo bok in Matu. Glory to Jesus. Ṃokta ilo Matu 11 jebta. Hallelujah. Nōbar Irooj. 25 eoon. 25 eoon. Ej ba koṃwin itok ñan ippa. Amen, right? Koṃ otemjej, meḷeḷein ejjeḷọk juon eḷe behind. Aolep rej aikuj itok ñan eṃṃan in. Eṃṃan in an Anij. Ej ba koṃwin itok ñan ippa. Koṃ otemjej rej jerbal eṃṃan im inaaj kakkije koṃ. En jab pok būruōmi. Koṃwin lōke Anij, koṃwin barāinwōt lōke eō. Amen. Matu 6:3 ej ba, koṃwin itok ñan ippa, koṃ ro otemjej rej jerbal eṃṃan, im inaaj kakkije koṃ jān ta? Aolep men ko ilo mour in, eñtaan ko ilo mour in. Kiiō ejjab bwe ej ba, koṃwin bōk aō ine im likūti iaerami im katak ippa bwe ij ineeṃṃan im ettā būruō, im koṃ naaj lo ami kakkije. Ine in Anij ej letok, ej kadeḷọñ kōjro ilo juon area eo me Ejjeḷọk an rein maroñ deḷọñ tok ie. Amen. Ear kakkije kōjro. Ej bōkḷọk kōjro ñan juon jikin eo me ewōr kōjparok ie. Ejjeḷọk jorrāān ej pād ie. Ejjeḷọk inepata ej pād ie. Ejjeḷọk ṃōkṃōktak ej pād ie. Ak ej ba, likūti ioon aelōñ in. Men eo eṃṃan in ṃae, Anij ej likūti ñan kōj ba, koṃwin bōk aō āne im likūti iaḷami im katak ippa. Ekkatak ippān Anij. Wāween arro tōmake im lōke e. Im jab reiḷọk ñan men ko me rej itok āinwōt kajeor kōj raan ñan raan. Kapopo ilo mour in. Jerbal wāween, jerbal an reilọk, aolep iien ej attack. Ak eṃṃan in an Anij, jeḷak itok im katak ippān. Im likūti ba katak ippa bwe in eṃṃan. Ta in eṃṃan? Ejjeḷọk inepata. Ejjeḷọk mijak. Ejjeḷọk lōñḷọñ. Ñe iwaḷọk kōto jemijak, ejjañin in eṃṃan eo in. Ñe iwaḷọk diamond joko. Amen. Ñe iwaḷọk men ko reḷap jemijak kōnke ejjañin itok aenōṃṃan in bwe en jok ilo būruod. Eo ej ba koṃwin lōke Anij, koṃwin barāinwōt lōke eō. Kōnke ippān Anij, men eo kōjro jab maroñe, enaaj bōk arro itok im lōke Anij bwe kōjro en maroñe. Ak bajjek, kōnke ej lōke juon Anij eo emour ejjab mej. Im Anij ej bōkḷọk kōj ñan juon jikin eo ejjeḷọk uwaak e, bōkḷọk kōj ñan juon jikin eo me ej pād ie, ej pād ie. Bwe en kōjparok kōj, bwe en lale kōj, bwe en naajdik kōj, aolep men kein reṃṃan, ej bōktok kōj, ej bōktok kōj ñan juon me ej pād ie, bwe en kwaḷọk eṃṃan in an. Ak toon wōt arro mour ilo laḷ in, toon wōt arro jab pād ilo kōjparok an Anij. Toon wōt arro jab lo eṃṃan in an Anij. Eṃṃan eo an Anij. Ejjeḷọk āinwōt Anij. Ejjeḷọk āinwōt e. Ña ij pād ilo lale pija ko im nuuj ko im nana er ṃōṇōṇō Kristian rainin. Ṃan er im buuj er im kalliṃur er wōt. Im armej ro ej kajjitōk jipañ, wōn emaroñ jipañ. Im ña ij ḷōmṇak ṃōk ñe men kein rej bar itok ijekein rainin, ta jenaaj kōṃṃane? Mej ilo jerbal an Anij. Rej ba bwe kōṃṃan wōn? Kwe ri Kristian aet. Ṃan eo kwōn mej. Ak tōre in ij ba jab, jaar roñjake. Ekwe jenaaj ḷōmṇak jako indeeo. Ak eṃṃan in an Anij, meñe jemej kiiō, ak jenaaj jerbal ippān Irooj. Meñe jemej, ak eṃṃan in an Anij, jenaaj bar jerbal im mour ilo juon mour ejjeḷọk eñtaan ie, ejjeḷọk poktak ie, ejjeḷọk inepata ie. Rainin, jej aikuj itok im jino mour jab inepata im jab mijak rainin. Jino katak bwe kōjro en jab mijak ta eo ewaḷọk. Juon wōt arro armej ro, juon wōt men eo mijake, mijake wōt Anij. Mijake wōt Anij. Bwe kōjro en maroñ deḷọñ jān aolep poktak ko im ḷōkpokpo ko ilo mour in, mijake Anij. Bwe Anij, eṃṃan in an Anij ej kōttar ro rej mijake. Amen. Ej kōttar wōn eṃṃaan, wōn kōrā, enaaj kōjekdọọn aolep men otemjej im itok im mour ñan e, im mijake ilo mour eo an. Ṃōk kōnono, kwōj kōnono āinwōt an Anij kōnono. Amen. Kwōḷak jerbal, kwō jerbal im jerbal eo an Anij. Im ejjab an armej. Kwōḷak ṃakūtkūt eo an Anij ilo mour eo aṃ. Eṃṃan aō roñjake juon testimony. Juon iaan ro jibwin rūkaki ro jemed, testimony eo an rūkaki ro. Juon aṃ ro utiej raar al ñan kōṃro kwaḷọk testimony ñan kōmjeel tikōn in. Elukkuun āliklik bwe kōn itta. Ak raar ba ke kōmij al ñan eok, ñan kōmjeel, kōmij ke kwaḷọk testimony. Eṃṃan in an Anij. Im irooj, ālikin juon ej kwaḷọk an Anij ilo ṇoe gold eṇ, tile im ṇoe. Bwe en jako aolep jorrāān nana ilo gold eṇ. Im kwaḷọk pure gold. Im irooj eṇ ba, Anij ekōṇaan bwe en noboj im karreoik bwe ṃae iien ewaḷọk e. Ṃae iien ewaḷọk eṃṃan in an Anij ilo mour kein ad, ewaḷọk ḷaptak Anij. Ejako ña. Ejako kwe. Anij eṃōj an letok an Jetōb Kwōjarjar rainin bwe en pile kōj im karreoik kōj bwe kōjro en jab waḷọk, ak en waḷọk e. Eṃṃan aō roñ ṃōk, kwe ḷak waḷọk ṇe ṃōttan. Ejjab ña. Nemāmein Anij ej waḷọk. Amen. Ej ba, kōnke ña ij mijake, ña ij lōke, ña ij tōmake, ña ij likūt aō mour kōn e. Jab dibuk aolep men ko ilo mour in, eñtaan ko ilo mour in, an jidik wōt, jidik wōt in. Ña armej rej jab ḷōmṇak kōn an kadutok iien im epaaktok iien, ak iien arro ij ba, iien arro itok im mour ñan e. Bōk eṃṃan in im bōk tōmak in. Bwe Paul ej ba, jān iien eo iar jeḷā Kraist, ejjab ña eo ij mour ak Kraist eo ej mour ilo ña. Eḷak mour ilo ña, jerbal ko ij kōṃṃani, ej kōṃṃani. Naan ko ij kwaḷọki, ej kwaḷọki. Naan in kalōk, naan in iọkwe, naan in jouj, naan in ippān doon im ainikij ippān doon im jab naan in ṃan doon im kōjdeḷe doon. Naan in kalōk. Eṃṃan eo an Anij. Ej bōkḷọk kōjro ñan kōrōk eo an Anij. Amen. Eṃṃan eo an Anij ej dāpij kōjro ilo Anij kōṇaan bwe kōjro en pād ie. Eṃṃan eo an Anij ejjab kadiwōjḷọk kōjro ñan bar juon jikin, ak ej pād wōt likūti ilo karōk eo an. Anij, juon Anij eṃṃan. Ba ñan eo ṃōk, eṃṃan eo an Anij. Eṃṃan eo an Anij. Ewi eṃṃan in an Anij? Epād im peḷḷọk ñan kōjro im mijak Anij im lōke e. Innām ej pojak bwe en kwaḷọk an iọkwe kōj. Ta eo iar jab kōṃṃane, imaroñ in kōṃṃane rainin. Amen. Kwōḷak jar ippān ri-ṃan, ippān ri-nañinmej, eṃṃan an Anij ej flow jān kwe. Kwōjar bwe kōto en bōjrak, eṃṃan an Anij diwōjḷọk. Kwōjar bwe en itok men eo ejjab bwe en pād, bwe en pād, eṃṃan eo an Anij diwōjḷọk. Jen jab bwilōñ me jej jar, jar uwaak. Jab ej kōnke kōjro ej mour ilo mour in im kōṃṃane kōṇaan ko ad. Ijellọk armej eo Anij. Ej ba ta ijeṇe? Ej ba rej itok ñan kōj ri tarrin. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Koṃwin itok ñan ippa, koṃ ro otemjej rej jerbal im ban, im inaaj kakkije koṃ. Bōk aine im likūt iaerami im katak ippa. Lale ta eo waḷọk ilo jerbal eo an. Lale ta eo kwōj loe ilo aṃ wōnṃaanḷọk im loe men ko rej waḷọk. Katak ippa ej etal ñan tōl eo an Anij. Etal ñan ro me rej roñ ṃokta ñan eok im katak kilen mour in tamaṃ, mour in iọkwe, im mour in kijenmej ilo jerbal in. Mour in kate eok bwe kwōn jab ba juon naan eo ejekkar bwe kwōn ba. Amen. Kwōn lu. Io, ta eo ṇe ej ba ṇe? Ta eo ṇe ej ba? Ke lu. Ej ba kōjmāro e. Bwe eṃṃan in an Anij, eṃṃan waḷọk ṇe oktak, eṃōj no eok āinwōt juon koor, im juḷọk aolep nana, im juḷọk aolep neknek, im ḷak waḷọk, ewaḷọk Anij. Ejjab waḷọk ña. Ejjab waḷọk kwe. Lale. Bwe Anij ke, ekōṇaan bwe en share ilo mour ṇe. Ekōṇaan bwe en take care aolep kain ilo mour ṇe. Ekōṇaan bwe en bōk eddoon ta eo kwōj jab maroñ. Ekōṇaan bwe en bōk eddoon nañinmej ṇe aṃ. Ekōṇaan bwe en bōk eddoon aikuj ṇe aṃ. Aolep men otemjej kwōj jemād ba, itok, itok bwe ña in lewōj ñan eok. Aolep in, iḷak bōd ilubōk. Iḷak ba, iḷak ba, iḷak ñe inepata ippa make. Ekwe, ekwe aō ba. Ijjab aikuj ba eṃōj aṃ bōra bwe ejjab an Anij naan in. An ri ṃōjṇọ. Amen, eh? Im ij make itok ṃae ro joḷọk aō bōd. Ña ruin, ña ri jeraaṃṃan. Aolep inañin jota in ba bōrak im ko, im confess in naan in, ba ña ri mour, ña ri jeraaṃṃan. Aolep men otemjej reṃṃan jān Anij ej aō. Ekwe, katak ippān. Bōk aine im likūt iaerami im katak ippa bwe in eṃṃan. Bwe ta in eṃṃan, kwō lale armej eo. Ejjeḷọk an inepata kōn jabdewōt. Bwe rej kar ṃweo ejjab illu. Bwe rej kōṃṃan ejjab illu. Aolep men ṇe, in eṃṃan. Ña ij pād ilo āliktata ippān Reverend Kiyoshi im juon rikaki ej itok im ba, kwōjeḷā iar lukkuun pen, lukkuun pen. Kwōjeḷā iar juon rikaki ilo tubar ej naan ṃōn kōttoja. Ḷak waḷọk etutu, tutu in kōttoja in. Eṃōj, ej ba ña elukkuun guilty kake, eṃōj juon eṃṃan in jouj, ejjeḷọk an inepata. Eḷak jutak lōñtak, ej ba, ettōñ. Im ña make ilubōk ej ba kōnke lukkuun ṃool eo emaroñ bar lukkuun juon jebta ṇe ippa bwe men eo iar kōṃṃane lukkuun nana. Ak in eṃṃan in me ij kōnono kake. Baibōḷ ej ba, ej in eṃṃan, ettā bōro, ettā bōro, ejjeḷọk aer illu. Amen. Ejjeḷọk illu ñan jidikdik. Eṃōj, kōtḷọk illu, juon eṃōj ḷọk ñan nabōj. Ta eo in eṃṃan ej pād ie? Jeḷā ta eo eṃṃan ñan kwe. Enana, ekar metak. Ak kōnke ineeṃṃan eo ej pād ie, ejjeḷọk jikin illu, ejjeḷọk aō inepata ilo. Im men eo iar kōṃṃane, inaaj guilty kake. Ebajjek, kōnke Baibōḷ ej ba, kwōn jab kōrọọl nana kōn nana. Ak kwōn kōrọọl nana kōn eṃṃan. Kwōn nanaḷọk eṃṃan wōj. Kwōn lutōk ittōn wōj. Ej ba ippān ke? Kwōn nanaḷọk im lukkuun lutōk, ak elukkuun ettōñ wōj ñan kwe. Kōṃṃan jerbal ilo aenōṃṃan, kōnono ineeṃṃan in. Im epaak iien Kūrijṃōj im armej ro rej, ilo aetọ ko jet rej, epaak iien bwe juon jebta juon piik im 20 bao. Im jar ko jeḷā bōḷ piik eo, joñan an ṃō a joñan an. Im Kūrijṃōj ej ba, men eo koṃ kar itok ñan Kūrijṃōj, men eo koṃ naaj ṃōñā ṇe. Illu jar ko. Rellu jake naan eo an bar jet rūtto ro an eo. Ak eṃṃan naan in. Āinwōt iar lale, ejjab juon naan eṃṃan kōnke iar bōktok juon men jidik, juon men eo etan kōṃṃan bwe iar bōktok. Edidi, ejjab tōpōk, jidik wōt kanniōkin. Illu likao ro im kōnnaan ñan tikōn ro. Rej ba aenōṃṃan wōt, ak kōnke ejjab aenōṃṃan ippāer. Illu ej bōk jikin im jake bar jet ñan jet. Ej itok kōrā eo me remijak āne eo. Itok kōn juon kōlo. Ekwe ren rake ba ren ar ṃōṇōṇō. Ej itok kōn kōlo eo bwe eṃōj aer kakkōlolo ilo. Jeṃaan an kōlolo, ejjab ba jabdewōt, ej itok kōn juon kōlo. Epeḷḷọk. Ba kōpeḷḷọk e. Kūr in rake ej ettōñḷọk ñan e. Ejeḷā ke ej illu tok. Ejeḷā ke ej itok ilo an illu, juon kōlo itok kake. Ak ej kōpeḷḷọk ṃōk, ej ettōñḷọk kōn juon ettōñ. Im leḷọk kōrā in tikōn me erūtto iaan, ej ba, ebar ettōñ. Ejako illu eo. Juon an kajoor in aenōṃṃan eo. Jej ba, katak ippa. Jeḷā katak bwe jen jab illu im aenōṃṃan wōt. Jorrāān ke rej itok rūtto ṃae, bōjrak ije. Im ewōr juon aenōṃṃan eo. Amen. Reban itok im kōrọọl tok bwe kōnke illu e, rej itok ewōr juon aenōṃṃan ije. Eba ejjab maroñ in iwōj wōt, bwe kōnke aenōṃṃan eo ej jeṇe. Aenōṃṃan eo jej ba, aenōṃṃan ej lewōj ñan koṃ. Amen. Aenōṃṃan eo in me Anij ekōṇaan bwe armej ro an ren mour kake, jerbal kake, kōnono kake, ṃakūtkūt kake, im mour kake raan otemjej. Hallelujah. Ej ba katak ippa bwe ij ineeṃṃan im ettōbūro im koṃ naaj lo ami kakkije. Amen. Ej ba eṃṃan e. Eḷak pād aenōṃṃan ippaṃ ke kwō kakkije. Jekdọọn ta. Taimoon, ḷañg ko reḷḷap ilo mour in, piojaljal ko an mour in, ak kwōj pād ilowaan juon reba eḷae. Amen. Ebajjeet, eṃōj aṃ katak kake, eṃōj aṃ jeḷā kake, im kwōj mour kake, im kwōj jerbal kake, im kwōḷak pād ijeṇ, ejjeḷọk aṃ ukota, jekdọọn ta. Ebajjeet, eṃōj an jilkintok an enjeḷ bwe en pād tok turuṃ im jutak ilo turuṃ. Amen. Ej ba eṃṃan Sam ke? Jen ṃōk riiti bar Sam 105, 105, ej katak. Hallelujah. 34. Āliktata. Ālikin arro mijak Anij. Ālikin arro katak ippān Anij. Ālikin arro itok im jeḷā ta in Anij ej kōṃṃane. Sam ej ba ilo raelep, O kwōn aolōñ, O kwōn aolōñ im loi. 36, 36. Enjeḷ an Jeova ej pād iturin ro rej mijake im lọmọọr er. Amen, amen. Kwōj ke pād iturin an Jeova? Amen. Enjeḷ in Anij ej pād ituruṃ raan otemjej bwe en kōjparok eok, bwe en lọmọọr eok eḷak illu. Wōt illu eṇ ñan an ṃan. Eḷak tok ṇo, kōrā eṇ ṇo eṇ bwe en ḷae. Eḷak tok nana, wōt nana eṇ bwe en eṃṃan. Aolep men rej itok ṇae kōj ilo arro aenōṃṃan im jeḷā Anij eo arro im jeḷā inepata im aenōṃṃan ippān Anij. Aolep nana ko rej itok, rej itok ṃōk ijin, rup ṇa ijin. Amen. Ḷak deḷọñtok ippaṃ aenōṃṃan. Ebata im koṃ naaj lo ami kakkije. Amen. Jej jab kōttar ñan lañ im kakkije jān jorrāān ko ilo mour in. Kwōj kakkije kiiō. Ilo aṃ mour ñan Anij, Anij ej jilkintok juon enjeḷ bwe en pād ituruṃ im lọmọọr eok, im lale eok, im kōjparok eok jān aolep kain ilo mour in. Kwōḷak kiki. Juon ri tariṇae kab wōj aṃ kiki. Itok juon men in kaamijak. Etan enjeḷ. Itok men in nana. Etan enjeḷ. Aolep iien ḷọk itok bwe en kọọt eṃṃan im kọkkure. Ak Jisōs ej ba ña iar itok bwe armej bwe ren bōk mour im bwe ren bōk elōñ. Jon 10:10. Gospel Jon 10 jebta kab 10 eoon. Ri kọọt ej itok bwe en kọọt eṃṃan. Jisōs ear itok bwe armej ren bōk elōñ im bwe ren bōk mour im bwe ren bōk elōñ. Mour eo me ejako ilo laḷ in, ak mour eo epād ippān Jisōs, ej mour eo ej bōktok aenōṃṃan. Ej mour eo ej letok im eṃṃan. Eṃṃan eo an Anij. Amen. Amen. Koṃ tōmak im ijeḷā bwe naan eo an ej bwe ej juon jeje ekkañ. Jekjek ṃaanḷọk im jekjek liktak. Ej mour in jerbal, ekkañ jān jabdewōt jeje ro mejān. Ej bukwe peran, ej bukwe ṃakoko, ej bukwe jabdewōt. Aolep men kaṇe, ej itok naan in kọḷiḷọk aolep men kaṇe, im kōkāāl ḷōmṇak ṇe aṃ, bwe kwōn ḷak ḷōmṇak āinwōt an Anij ḷōmṇak. Amen. Eñin naan in Anij, ej mour im jerbal wōt. Eḷak itok mour ilo kōḷmānḷọkjeṇ eo aō im ilo būruō, ijeḷā ke im jab katak ippān Anij, bwe in jab etar ñan an, in etar ñan an ṃool, ak in kajjibwe ṃaanḷọk wōt. Amen. Ettōr ṃaanḷọk wōt. Jerā ej tōl bwe in kabuñ ñan Jisōs. Eṃṃan in an Anij. Ej aikuj alikkar ippān ro rej pād etan ri Kristian. Kwaḷọk Anij ilo mour eo aṃ. Kwaḷọk eṃṃan in an Anij. Tōl make ro rej jab ilọk ñan jikin jar. Bwe ren lo Anij ilo kwe im ilo ña. Rej jab lo New Beginning Church im rej jab lo wōn rikaki raṇ aer. Ak rej lo Anij ej diwōjnabōjtak jān mour ko aer. Kōṇaan eo an Anij bwe en jab jāde. En jab jāde ekar. Ak en jāde e God Almighty. Nōbar Irooj Jisōs. Anij elukkuun ṃōṃaan iọkwe kōj. Im ekōṇaan kwaḷọk e ñan kōj. Hallelujah. Jen jutak ippān doon. Hallelujah. ej peḷḷọk enaaj peḷḷọk im jabdewōt. Wōnṃaanḷọk kwōj kōjerbal. Ilo jab ṃōṃṃan kake, ej ba nejin armej enaaj itok. Ewōr ke juon? Wōnṃaantak, ewōr kōttar eo. Jouj im itok. 1 million, juon. 1 million. Bōk Jisōs ippa, ej kāālōt eo eṃṃan tata jān aolep kāālōt otemjej. Ejiṃwe tata, im eṃṃan tata. Jerbal kein bōk pein jān kōmour ilo etan Jisōs. Ejjeḷọk aṃ kajoor ñan Jisōs. In Jesus' name. Etal, ettoḷọk jān mour kein aō. Koṃṃool Irooj. Kotak peiṃ Irooj im ba Hosanna Anij. Iọkwe im kōṃṃan Jetōb Kwōjarjar. Im tōl kōm pād ippem kiiō im aolepen Irooj. Ilo etan Jisōs. Im aolep ren ba, amen. Ak bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jouj im jab pād wōt.